Buenas noches, en este video se va a revisar lo que es la última parte de la semiología, que sería la auscultación. Vamos a hacer una auscultación del tórax. Primero que todo, la auscultación consiste en escuchar sonidos del cuerpo, en este caso sería ruidos pulmonares o ruidos respiratorios. Antes de ir en sí a lo que es o cómo se debe auscultar, tenemos que tener claro el concepto de cuáles son los ruidos respiratorios normales. Estos ruidos respiratorios normales son tres principalmente. Tenemos el murmullo vesicular. El murmullo vesicular consiste en... Bueno, eso es un tono, se presencia en un tono suave y de intensidad intermedia. Se escucha principalmente en la parte de la expiración y se puede auscultar en toda la parte del tórax que está en contacto con la pared torácica. El segundo sería la parte del murmullo broncovesicular o respiración broncovesicular. Esta es escuchada también de tono intermedio y principalmente en la parte de la expiración, qué pena. Esta se puede auscultar en el manubrio external, que sería esta parte más o menos, y en la región intraescapular, que sería la parte de acá atrás. El tercero sería los ruidos traqueales. Estos son de tonos más altos y se pueden escuchar en la parte anterior del cuello o la tráquea. Ya conociendo cuáles son los ruidos normales de la respiración, podemos presenciar o auscultar más fácil los anormales. Estos son cuatro principalmente. Uno, que serían los estertores, que es un sonido más o menos burbujeantes. El segundo, que sería el ronco, que se escucha más o menos como ronquidos. El tercero serían el estridor, que sería parecido al sibilante, como un silbido. Y el cuarto, que sería el sibilante, que es igual sería como un silbido, pero pues con un tono un poco chillón. Listo, ya teniendo en cuenta toda esta parte de cuáles son los ruidos, tanto normales y anormales, ya pasamos en sí lo que cómo sería la parte de la auscultación. Hay que tener en cuenta que antes de auscultar, que ciertos conceptos, ciertas cosas que hay que tener en cuenta. Uno, que sería que el lugar sea adecuado, tanto en ruido como en temperatura. El dos, que sería que el paciente tenga el tórax descubierto. Tres, que nuestro material, que sería el fonendoscopio, esté en correcto funcionamiento. Cuatro, que al terminar la auscultación siempre se le pide al paciente de que tosa, pues para tener una presencia pues más fácil de los ruidos anormales. Ahorita sí le voy a hacer como una demostración, un compañero que me va a colaborar con eso, de cómo sería más o menos la auscultación. Pues, tenemos que pedir al paciente que se descubra el tórax. Ya tenemos en sí la revisión del fonendoscopio y empezamos por la parte anterior del tórax. La línea medio clavicular en la parte superior a la clavícula. Hay que tener en cuenta que hay que hacerlo simétrico y en un orden. Entonces empezamos por este lado, parte derecha y parte izquierda. Después la parte de la línea medio clavicular, la parte inferior de la clavícula, que sería más o menos como el segundo espacio intercostal, tanto derecha como izquierda. Listo. El quinto espacio intercostal sería más o menos por aquí, derecha e izquierda. El sexto espacio intercostal, derecho e izquierda. Y sería la línea medio axilar, anterior axilar, que sería el mismo espacio sexto intercostal, derecha, y la parte izquierda. Listo. En esta parte hay que hacerlo dos veces principalmente, que sería la primera normal y la segunda pedirle al paciente de que respire rápido.
o fuerte. Ahora pasamos a la parte del tórax posterior, que sería el segundo espacio intercostal de ambos lados, cuarto, sexto, octavo y el décimo. Listo, y esto es más o menos una explicación de lo que en la parte de los ruidos, los tipos de ruidos tanto normales como anormales, y pues las partes donde se va a auscultar. Teniendo en cuenta ya todos estos conceptos, se puede identificar fácilmente en el momento de que el paciente tenga algunos síntomas o en el examen físico, en la auscultación. En la parte de las 5 patologías que amenazan la vida del tórax, que tenemos el neumotórax a tensión y el neumotórax masivo, podemos encontrar una disminución del murmullo vesicular, que se escucharía más o menos algo así. Sí. Entonces, esto principalmente se escucha en estas dos patologías que amenazan la vida, y pues igual hay muchas otras patologías en las cuales podemos presenciar estos ruidos anormales que nos pueden, pues, ayudar a que se pueda tratar el paciente más fácil, ya sea con el traslado o con cualquier otro aspecto, dependiendo en el lugar en el que estemos.